Hello guys, ano kay lamsok piro. Ini kisi sa giani kok salay no. Giani kok hingga kya obong nai kaisa topic no. Sikun sa topic ang salamu sunya tong ne hapuno sasine hiwan suka. Obong kha buino ta thokirwdi. Kubin thokirwdi ni mani abono kaham kawan sunya kya ke. Sia saimia nei thokirwdi. Mane mo saimang la ni thokirwdi. Cái kaisa ngke je bebak no saimanai ai kusukni te snam naisa bokhe bebak no saimano bo to thik no saimano bebak jarao no haipno tai kaisa kok ngke je thokri jaknai bo haino salsa ya salsa saimano ঠিক no je pro thokri jago apro saimi angni mano srapsa ni pore saiman mano hai ke salsa ni pore saimano 해게 살님 보래 해게 살담님 보래 또 살자야 살자래 사이만이 펴 아무노 헐기르오니 희만이 아본가 사이만을 락하니 헐기르만이 이제 프로 사이만오 앞으로 너케노 아 버럭노 시리만오 가이 로문만오 아우 헐기르만이 아보 무슨스 사야 무슨스 샬르마 진짜 액리 아무노 무녀 다 헐기르 무녀 다 তাই buino thokiri mani je sititui thokiri mani abo ekdom sikok bai baksasi mjago tambai ke amo sikok khai siglak saimanglak tne se buino thokiri abon kha sikok bai baksa abono ta thokirwdi a thokiri mani abo manjaknai abo manjagai thango aw ge tini asung salasinai tebo kok sajangnai tongo haipono asuk saglakha obongkha jrainiya o klayo jrainiya bai mulung area ni gana gini ono ke o jaga bathagi no ang kok sai tongo yang ke to khobnai ro ayang di ke volleyball dok thungi tongbayo khela thung tongbai volleyball lap thung tongbayo ke asung no jatno na hambai